place where they told you what to chase, told you how to run the race. Selamat sore ya teman-teman semuanya. Jumpa lagi dengan saya tetap di channel Yulili. Kali ini saya akan mengajak teman-teman semua untuk jalan-jalan di area yaitu Gunung Kidul. Nah, kebetulan kita berada di teras kaca, yaitu tepatnya di mana Daling? Ini lokasi mana Daling? Caiwan. Caiwan ya, kalau bojoku bilang Caiwan. Untuk yang penasaran silahkan tonton terus video saya sampai selesai. Oke. Oke teman-teman, nah kita sebenarnya kepengen ngopi dan makan. Nah ini kita sebelum masuk, kita disarankan untuk cuci tangan. Cuci tangan sebelum badok. Cuci tangan sebelum badok kata bojoku ya. Mohon maaf, omongannya yang baik-baik. Oke? Cuci tangan dong. Nah. Kayak ombong beneran. Iya. Habis cuci tangan terus alkohol. Yes. Nah ini dan yang kedua dilanjut dengan saya ya. Saya juga mau cuci tangan. Oke. Pakai sabun. Tapi bajunya kok begini ngidung-ngidungin tadi. Miskin lah bajunya. Susah ini bajunya. Let's go. Belum masih kecil ya. Oke. Dan pakai alkohol. Disiltuk dulu ya teman-teman. Siltuknya habis. Oke. Kamu masuk. Bayar soalnya. Oh, bayar di kamu loh. Iya wes. Oke. Nah, gantian bojoku yang di depan ya, karena bojoku yang pegang duit. Nah. Change my fate, you won't understand it. All alone, that's okay. People I can't stand them. They don't want me to change, keep me where I'm standing. And I don't wanna be where I am. And I want something more, take a chance. It could be possibly my last dance, my last dance. And I don't wanna let myself down, myself. My fate, you won't understand it. All alone, that's okay. People I can't stand them. They don't want me to change, keep me where I'm standing. And I don't wanna be where I am. And I want something more, take a chance. It could be possibly my last dance.
I got something to say. I'm just so sick of hearing everyone complain. I know it's tough and I know there's pain, but hitting bottom is the only way to change. So I'll keep hustling, you keep struggling. Bitch, I'm humbling, keep mumbling. I'll keep doubling, you keep bluffing. You've got nothing, I'll keep hustling. I've seen a lot of people who don't know what work is. I've seen a lot of people who don't know what thirst is. I've had a taste of evil and tried to cure the sickness, but I just keep my head down and focus on the facts. I'm setting down gravel while you just follow the path. I'll lead them into battle while you're just too scared to act. I'll leave the knife right in my back. So I'll keep hustling, you keep struggling. Bitch, I'm humbling, keep mumbling. I'll keep doubling, you keep bluffing. You've got nothing, I'll keep hustling. Used to spend my nights out in barroom. Liquor was only love I know. But you're asking me from reaching for the bottom and brought me back. You're as smooth as Tennessee skin. You're as sweet as strawberry wine. You're as warm as glass of brown wine. Honey, I'll stay stoned on your love all the time. I look for love in a
buat pasangan ya, ada banyak pasangan di sini. Kalau misalnya gimana kalau nggak ada pasangannya, lu malah gitu ya. Tapi artinya bahwa lagu ini mengapresiasi. Thank you bang. Terima kasih bang. Kita bisa Nah ini baru boleh request. Boleh request ya? Dewa 19 kangen. Kangen, oke. Oke, kita makan dulu dari Alicia Keys dengan If I Ain't Got You ya. Minta sendok darling. Sendok. Memanggil rinduku padamu, seperti Bukan punya kita. Punya kita. Bukan. ada. Kau seperti nyanyian dalam hatiku yang memanggil rinduku padamu, seperti udara yang ku hela. Kau Boleh minta tambahan sendok mas ya? Sendok. ada. Makanannya men. Kau selalu ada. Kau selalu ada. Selalu ada. Selalu ada. Na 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 na. Aku ingin menjadi mimpi indah dalam tidurmu. Aku ingin menjadi sesuatu, mungkin bisa kau rindu. Karena langkah merapuh tanpa dirimu. Oh, karena hati telah letih. Aku ingin menjadi sesuatu yang selalu bisa kau sentuh. Aku ingin kau tahu bahwa aku selalu memujamu. Oh, tanpamu sepinya waktu merangkak hati. Oh, bayangmu seakan-akan kau seperti nyanyian dalam hatiku yang memanggil rinduku padamu. Oh, salah kau selalu ada. Oh, oh, oh. Hanya dirimu yang bisa membuatku Terima kasih banyak. Yes. tanpa dirimu aku merasa hilang Lagi gua enek sendok sopo? Pikir dan sepi dan sepi.